Иртнӗ шӑматкун сывлӑх хумӗ Канаш тӑрӑхне ҫитрӗ. Пирӗн телерадиокомпани сывлӑх сыхлавӗн тата информаци аталанӑвӗн министерствисемпе пӗрле пуҫарнӑ акци малалла пырать. Пӗр кунлӑха тухтӑрсем шурӑ халат вырӑнне футболкӑпа кроссовки тӑхӑнчӗҫ. Кун пек хӑр тултарнӑ пӗчӗк миххе инҫе ывӑтма та, тӑршшӗне сикме те ҫӑмӑлрах. Тупӑшусем пуҫланиччен малтан шӑмшака ҫемҫетмелле. Хусканусене республикӑри фитнес-аэробика федерацинчи спортсменсем тата вырӑнти ташӑ ушкӑнӗсем кӑтартрӗҫ. Ҫӑмӑллӑха пока йӗркелех. Халь хӑнӑха пуҫларӑмӑр, халь тусан-тусан лайӑхра тума пуҫлапӑр. Спорт уявӗ «Локомотив» стадионта пулчӗ. Мала тухассишӗн Вӑрнар, Тӑвай, Канаш, Вӑрмар, Куславкка районӗсенчи тата Канаш хулинчи тухтӑрсен ушкӑнӗсем тупӑшрӗҫ. Нумайӑшӗ ҫемйипех килнӗ. Аслӑ ачисем ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле ӑмӑртрӗҫ, кӗҫӗннисем тӗслӗх илчӗҫ. Мӗн пӗчӗкренех ачана спортпа явӑҫтаратпӑр, спортпа туслӑ пулма тӑрӑштаратпӑр. Ӑҫта ҫӳрет вӑл сирӗн? Халерех эпир садикра ҫӳретпӗр. Октябрь уйӑхран вара гимнастикӑна ҫӳреме пуҫлать. Тухтӑрсем кирек хӑш самантра та пулӑшма хатӗр пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Вӗсем сакӑр тӗрлӗ ӑмӑртура тупӑшрӗҫ. Уйрӑмшарӑн та, ушкӑнпа та. Ку наҫҫӑлка вара чӑтать-и ҫыннисене? Чӑтать, чӑтать. 150 килограмма таранах чӑтать. Эсир профессипе кам? Эп профессипе терапевт, участковый пулса ӗҫлетӗп. Сире ҫынсене наҫҫӑлкӑпа фирма мар-ха, мӗнлерех хатӗрленнӗ? Пурнӑҫра тем те пулать, йӑтса курнӑ хамӑн пурнӑҫра, пӗрре кӑна мар. Ӑмӑрту вӑхӑтӗнче тавлашуллӑ самантсем те сиксе тухрӗҫ. Вӑрнарсем хӑйсен кӑтартӑвӗсемпе килӗшмеҫҫӗ, мӗн килӗшмест сире? Мӗншӗн тесен эпир вӑрмарсенчен маларах пӗтертӗмӗр, пӗрремӗш ҫӗнтерсе илтӗмӗр. Вӑхӑтне вӗсем тӗрӗс фиксировать туман. Апла пулин те пӗчӗк кӑлтӑксем ӑмӑртакансен кӑмӑлне пӗрре те хуҫмарӗҫ. Кашниех хӑйӗн професси ӑсталӑхне тупӑшура усӑ курчӗ. Сӑмахран, мечӗкпе тӗл перессинче хирург палӑрчӗ. Сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Викторов та аякра юлмарӗ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. О, пулмарӗ. Ҫакӑн пек мероприятисем пирӗн нумай кирлӗ. Пирӗн ҫамрӑксене, вот Оксана Вербина, он ачасемпе халь фитнес-аэробика заниматься, да, чтоб нумайрах-нумайрах ҫынсене пирӗн хутӑштарса пымалла физкультура спортпа. Вара республика та вӑйлӑ пулать, Россия государство те вӑйлӑ пулать. Куракансем те хаваслӑ ӗҫ-пуҫа хутшӑнчӗҫ, ҫанталӑк пирки пӗлтерчӗҫ, тӗрлӗ ташӑ хусканӑвӗ вӗренчӗҫ тата ытти те. Акцие ҫынсене сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтарас, куракансемпе тата итлекенсемпе ҫывӑхрах пулас тӗллевпе йӗркеленӗ. Пухӑннисене теле тата радиокӑларӑмсене ҫӗнӗ майпа пӑхма, итлеме пултарни пирки ӑнлантарчӗҫ, ҫӗнӗлӗх нумайӑшне кӑсӑклантарчӗ. Пирӗн чӑваш кӑларӑмӗсене пӑхса тӑратӑр-и? Да, кашни кунах пӑхатпӑр ӗҫ хыҫҫӑн. Усӑллӑ тесе шутлатӑп. Ытларах мӗнскер унта ӑнлантараҫҫӗ, хыпарсене пӑхма тӑрӑшатпӑр пӗлме. Халӗ чӑнах та цифрӑллӑ, пахалӑхлӑ телекурав аталанса пырать Чӑваш Республикинче. Пӗрремӗш мультиплекс йышӗнче пирӗн Россия пӗрре, Россия 24 телеканалсем, Радио России, Вести ФМ, Маяк радиоканалсем. Вӗсем те паян тӳлевсӗрех пирӗн телерадиокӑларӑмсене итлеме курма пултараҫҫӗ. Ку питӗ пысӑк пулӑшу ҫынсемшӗн. Акци флешмобпа вӗҫленчӗ. Ҫынсем стадионра чӗре евӗр йӗркеленсе тӑчӗҫ. Хӗрӳ тупӑшура Канаш хулин ушкӑнӗ пӗрремӗш пулчӗ. Вӗсем Куславкка тата Канаш район больницисен командисене хыҫа хӑварчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене юпа уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Шупашкарта пулакан финалта кӗтеҫҫӗ. Унччен вара пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫак шӑматкун Улатӑр тӑрӑхне ҫитсе килӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Михаил Солин, Владимир Синдеев.